Salad kém mane ngok dolung kém bonai bika. Jongapé ako. ইমান ধুনীয়া ধুনীয়া গান উপহাৰ দিয়াৰ পাছত মাজতে গেপছ থাকে বা ngolusin agé kabéksudung আৰু ফেন ফলোয়িঙৰ পৰাই জানিব পাৰিছোঁ। Kapila dudan, তাৰ কিবা কাৰণ আছে নেকি? To hello guys, akula koda kumríksudung nolum appíngém ngoluk NMJ Vlog YouTube channel sopé. Sirok dopénam আকৰ্ষণীয় আইটেমটো হৈছে sé, aiyopé léngkan bite. Guys, silo nolu kadungai pabong ngolu pédong rasul sé alu kiyao ingap kabong. Kapil silo alu kiyao bila video sém bonai pénam pidun nolu kindungai pabong. Silo ngoluké aipé mébola goknam, aipé mélíksunam singer, Poba Gaurav da aru Bhaskar da gíyé. So, pura excited hoi asu bulum kanam lagapé. So, nolugom kabegyépé, bulu kapé dorang, édko dorang, édík dorang, appírém nolu kapaipé. Réngama, buluk dolínam oyingém ngolu appíngém léngkanam bitubong sé. To hello guys, nolu kala dung ngoluk NMJ YouTube channel. Odokké ngoluk siro goglíngnam most popular singer, Misingor heartthrob, Pobada, odokké Bhaskar damé. Ngolu Poba damé, ngoluk NMJ ফালৰ পৰা, ngolu Nibaram Kaman mé ayangko bite kamna ludung. Supak ngolu Bhaskar damé sin Nibaram Kaman mé ayangko bite kamna tolíkdung. Oi, Koli. Thank you so much. Borhiya. Supak ngolu oying apin momango dapé, kai buluk lédílo ajjau ko, yirman soman ko lupotau kiyé. And then first time ngolu kai bulum, ma una সপ্তাহত 1 million পোৱাৰ কাৰণে শুভেচ্ছা থাকিল। আৰু এতিয়া জেলজেলিয়া 3 million। Aru ngok mébom sunam Bhaskar damé Oi Koli song dokki 1 million pala ngoluk ফালৰ পৰা শুভেচ্ছা দিছোঁ। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ। Odokké supak kai bulum ajjau ko ngolu ine dhemali, dheme lupotau ko iyé. Odokké first time kai bulum tatpodanna tatdung. Ngoluk jihetu cooking bonao, so cooking related taiyé. Jodi Bhaskar damé ngolu pork ko bimilo, egg adin ko bimilo, okokki bonai mil dopoyen? Egg adin. Egg adin dé tu ngolukké, eta ngolukké jatiyo ei. Oke emdang ekdom. জাতীয় খাদ্য। জাতীয় খাদ্য আৰু। গতিকে appíngé সবে সকলোৱে ভাল পায়, appíngé aipé médak, aru ngosin aipé médak. Oke, ene, mane okko yumrang, ngoluk traditional juntu yumrang oying. Jeneke takuk, tajik, darmi, odokki, bina tel dokki mane fry কৰি। Boil কৰি বেছি ভাল লাগে। তাত ঔটেঙা চৌটেঙা, ngolukké sompa oying kokki, ral ké bimilo. Odokki airup dolídak bona. Dolídak bona. Aru dopodak, aru dodo sin dena. Supak nolu tatto Bhaskar da bí egg adiném okokki mola aipé médan. Odokké nolusin try kílang. Aru ngowé tatgelai জিভাৰ পানী পৰি গৈছে। Odokké ngolusin ekdin ko ngolu Bhaskar daké lunam démpé ngolu try iyé. Odokké ngolu Poba damé porok adin ko biyé. Odokké no kapé bonai pen? Ngo tu porok adin ko bimilo, prothom ngo pitang oying aipé dolídak. Dei, pitang oying dém তাৰমানে সকামে নিকামে ngolu tu pura খাওঁ। Te ngokké porok adin dém bimilo prothom তাৰমানে pitang oying kokki ngo doyé. Ansin apin kokki ekdom ধুনীয়াকে মানে পেট ভৰাই খাম আৰু জুতি লগাই doyé bona. Ngok noluk Kané réngam lopé ngo kumlok dung, pitang hoying dém nolu ukumlo try la dokulang. Ngo agé sin késudak, ngoluk éradé sin dhuniyake bonai, odokké puja suja okolai ngolukké tu prai Mising imílo tu pitang hoying péréd dém kédak. Kintu ngo péréd dém ngoluk dolíma, kintu pitang hoying ngoluk ekdom best. Pitang hoying dé actually porok aru pitang hoying dé ngokképé sin, ngo porok hoying dok logot, porok adin dok logot pitang hoying tu খাই ভাল পাওঁ। Odokké supak ngolu Ngokké démpé bíkké dopoyang, dus ké dopoyang kang kami. Dopoyang kang mane. Hodai maji doktor dol dudak. Silo ngolukké main item lubipé. Sé ngolukké specially বিলাহী আৰু পিঁয়াজ kokki leg piece kétídém bajiyé. Ajin appídém gela sém bonaidung. Odokké kai nolu tu supak lopé éddíko gan moto jiyé dé appí dé hit dung. Odokké heimote ngoluk réngamé sin nolum ayangém bidung. Odokké noluk jiman gan gaise supak lopé, odok gan dok nok mébar yanam gan ko Bhaskar da bí gungunai té émna ngoluk kané tanné réngamé. Baru. Dus. Ngolu actually silok, ngolu silo হে মানে actually interview নহয়, ngolu apin dokol gídung, ngolu ঘৰুৱাভাৱে ngolu এটা কথোপকথন কৰিছো। ভাইটি বিহীন খুব ধুনীয়াকে পঢ়া শুনা কৰি আছে বঙাইগাঁও budung. Kokrajhar. Kokrajhar খুব ধুনীয়াকে পঢ়ি আছে, odokké bulukké মানে channel dokki ngolum jonam tínam, odokké এনেই কথা বতৰা। আজি মানে ngolu professionally এনেকে তাৰমানে interview বা কিবা নহয়, ngolu ঘৰুৱাভাৱে আলোচনা কৰিছো। গতিকে nolu sin hekoin kané tanné réngam ményiyoka, সকলোৱে enjoy কৰিব লাগে। এই, ঠিক আছে। Doying ko supak jeniba nolu ludung i monam ngok monam nitom appí dok aipé méyapa yana émdu mane. Kintu ngoluyé ngokké monam appí dém aipé médak, homanopé. Aru tar bhitorot ngok agí gatsunam ko ai. Menying ké ditak dolen kai, ayang alang émna. Odokké sinying ké dém tu appíng kindung oikoli dé, oikoli dé. Ekdom édém attungai ngo eta ngoluk Mising poribek, ngoluk Mising poribek lo ngoluk dulot daglot ngoluk érang kota néra lo ngolukké prai ngolukké eta joint family nathake jano ngolukké Mising lokké. Aru joint family dé ngoluk kapé dudang ngolukké. Édém তাৰ অকণমান বিৱৰণ দিছিলো মানে। মিলি kapé dupayen émna na. তো গতিকে এইটো বহুত ধুনীয়া মই অনুভৱ কৰোঁ মানে এইটো বহুত ধুনীয়া গান মোৰ কাৰণে আৰু মোৰ জীৱনৰ কাৰণে। তো édém ajo gungunai biye bona. Thank you. বঢ়িয়া, বঢ়িয়া, বঢ়িয়া দেই। ভাল লাগিলে একদম। Aropé dé ayang ala dé, édílo sin pínpémang. Guys, silo ngolu bonainam dém édík léngkan mabong kapénam ém nolu loripé ka lurang ngoluk bonainam dém. So, silo jihetu ngolukké special guest hisape Poba kai bí lang Bhaskar kai bí gídung. So, bínyém ngolu silok video so besipé focus pémna chestai. So, nolu video dém last dop kal dulang skip mapé. Aru jodi video dém kala aipé mérang mílo like pénamém, share pénamém, aru subscribe gela gíkupénamém ajjokon mikpanyo. Supak ngoluk méboyanam ma éna Jeljeliya heartthrob ngoluk Mising nok bík alílok, bík gomuklok ngolu gan ko taiyé, bík mébar yanam gan dém. Odokké bík mébar yanam gan dok bikhoye ajjauko ngolum lubipayé. আচ্ছা, thank you. আচলতে mébar yanam বুলি নহয়, গোটেই গান কেইটাতে mébar yanam। Odokké কিন্তু বিশেষকে ৰাইজে এইবাৰ অলপ ছাৰপ্ৰাইজলি ngom বহুত বেছিকে মৰম দিলে। Ngolu mama éna odokké Jeljeliya, ngok magboko dung, magbo Nitom, Nitom Sungkurang, দুই এজন শিক্ষক হয়, খুব Ngoluk supak Mising সমাজত তেখেতৰ লিখনিবোৰ মানে bík সৃষ্টি kídídé খুব ধুনীয়া। Odokké dé gan anyi dém music itungai ngolukké Bikash Barua, Bikash Barua dada bí. Odokké ngolukké এটা ngolukké team আচলতে, এটা team হৈ পিনি ngolu ager dém ika. Team workটো মানে বহুত strong আছিলে। Ngolukké Rose Rani bí concept বনাইছিলে, direction কৰিছিলে, odokké Agam kai bí খুব ধুনীয়া camera কৰিছিলে। লগতে চুমি বৰা, odokké ngoluk Binod kai bí lang Utpal Das bí lang Nivedita Yein, ngoluk Adi Jiri dok actress, appíngé kindagai. Bulu appíngé তাৰমানে মিলি জুলি ngolu চাগে 40-50 জন মানুহে মানে দুমাহত খুব কষ্ট কৰিলোঁ, সেই কষ্টৰ ফলটো ngolu পালোঁ। গতিকে দুটা গানটোকে অকণমান অকণমান গাই দিছোঁ আৰু। Aipé médagnam dé, lusé séla lunammang, gílai lalai émnam dé, silai émna lunammang, sido dopé ayang biyé nokké kéra tunggelango. Kundang dala dojon suyé ayang okum mogelango. Are gam dé minma da baina, bai patang danga bomdune, bai patang danga dodune. Mama, mama, aina no, angkeng kidop mamoge. Mama, mama, aina no, ankal kayok lo desa. Arsi bet kampé, asina ben gadopé, lena asinang ayang ayang gadopé. Wow. Well, thank you so much, Po:ga kai. হয়, ধন্যবাদ। অলপ punnen punnen do ajjoko দেই, জলদি জলদি। Punnen punnen do. দুইটাই গাই দিওঁ, অকণমান অকণমান। Punnen punnen kéramo do apungai rup nam podagé. Ai noiya pungel san bangun mane. Lodam nokte kérango do ayang pala dule dange. Ai noiya mote pan sule mane. Jel jelia nasido dunia tongo ama bone. Jabor bapa badakom nokkam pinam pama bone. Thank you. Odokké tatpo, thank you so much. Odokké সেই মাজতে মই কৈ দিছোঁ, সেই ngoluk gan anyi sok producer, ngolukké Mama dok producer Surya Padun, odokké Jeljelia dém produce biné ngolukké Archana Doley বাইদেউ, bulum sin ngo সেই ngoluk bíro buluk MNJ channel sokké ngo একদম পুনৰবাৰ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, যাতে অনাগত দিনত ngolum sémpé আকৌ লৈ যাওক। Odokké আৰু এটা কথা কৈ থওঁ, ngolukké dus ngonyiké, ngonyi একেলগে এটা গান কৰিম, ngolu Mibu Abang émna, ngolukké Magbo Nitom, Nitom Sungkurang ba adla dung. আমি তিনিটা একেলগে, ngoluk তিনিজনৰ কণ্ঠত আহিব এই গীতটি। গতিকে édém sin nolu tatpo একদম আশীৰ্বাদ কৰি থাকিব। ধন্যবাদ। Odokké Po:ga da, ngoluk Mising nok most popular singer aru fan sin nokké abadak tatdung. Émpila fan kídídém ngoluk channel sokké okkom na luyén? Ngokké Oxom so Poba Gourab fan club 10টামান আছে, গোলাঘাট, শিৱসাগৰ, লখিমপুৰ, এইফালে ngolukké Jonai, যিমান গুৱাহাটীৰ পৰা ধৰি, ngo appíngém ngok Poba Gourab fan club dok takam member ém ngo asin sokki kummo kummol kumdung, appíngé subscribe কৰি দিব bulu, ইমান ধুনীয়াকে এটা মানে bulu হাতত মানে দায়িত্ব এটা লৈছে যে YouTube channel এটা কৰি ngoluk Mising réngam sém donam tínam lokké ধৰি গোটেই ভাল ভাল পঢ়া শুনাৰ পৰা গোটেই bulu léngkanye interview silo Bhaskar ngonyi আহিছোঁ। কালি হয়তো ngolumpé batte এদিন জুবিন দাও আহিব ইয়ালে। গতিকে nolu appíngé buluk channel sém আগবাঢ়ি যাবৰ কাৰণে আশীৰ্বাদ কৰক। Channel subscribe কৰি দিব, like কৰি দিব, comment কৰি দিব, odokké share bilang. ধন্যবাদ। Thank you. Bhaskar da no ইমান ধুনীয়া ধুনীয়া গান ৰাইজém উপহাৰ bidagai. ইমান odokkídíko ধুনীয়া গান উপহাৰ দিয়াৰ পাছত মাজতে gaps থাকে বা ngolu sin agé kapek sudung আৰু fan followingৰ পৰাই জানিব পাৰিছোঁ। Kapila dudan, তাৰ কিবা কাৰণ আছে নেকি? কাৰণটো এনেকুৱা kama ngolu. তাৰপিছত তই gaps dakko বাৰু। Gaps dakko, gaps নামক doying dung, doying মানে kone, মানে যেতিয়া ngo গান ako, oi ako lalenpé médo, তেতিয়া মানে বহুত ভাবি চিন্তি ngo aipé Méjík jiril ménggéla ngo ager dém gerdon na. আৰু সেই তেনেকে ngo সফলো বা ngo সফলতা অৰ্জনো কৰিছোঁ émna lupé idakbo na, mane gan kídí dok na. Gan kídí dém ৰাইজে আঁকোৱালি লৈছে। To édém mane ngokké কেতিয়াবা mane lomna mélen nangkumang aru émpé dekkoi médak, kintu jaha taha ngo édémpé ili, édémpé imílo aiyelang ba raije édém aipé méyelang na méngkolokkoi mane কিছুমান ngo gaps হ'বলগীয়া হৈ যায়। Aru jetia ngo bimílo aidan nak bipé émna ngo édémpé asin dé médakbo na, baki aru একো কাৰণ নাই। Supak ngoluké lupotau ingaptobo, odokké আকৌ এবাৰ ko, siddíko ইমান ব্যস্ততাৰ মাজতো, kaiké শিৱসাগৰত প্ৰগ্ৰেম আছে, supak dadaké sin চিলাপথাৰত প্ৰগ্ৰেম আছে, ইমান ব্যস্ততাৰ মাজতো ngoluk লগত যে আহিছে, thank you again. Odokké ধন্যবাদ। Aropé noluk asin ayangém sin ngolu ségríksudung. Ngoluk asin ayangém sin nolu kolop ségrík. Hello, hello, Mising réngam, nolu kaladung NMJ YouTube channel, odokké nolu katíl dutok, odokké dada bulum ngolu, bulum ngabonam recipe ém bonai gel biyé, nolu kal dutok. Odokké buluk podongol dungai, odokké buluk nitom tallai doné sin sabi dungku. Aru ngolu aipé kano dubo, gotike ngoluk donam tínam tumi nolu চাই থাকক, দেখাই আছোঁ। Thank you. Dongapé ako. ৰঙালাও চব্জিটো মজা হৈছে বে। মজা হৈছে। Réngama doppo, buluk channel sém aropé আশীৰ্বাদ dipénam na. Aropé. Ngolu ইমান ধুনীয়া খানা মই আজিলৈকে জীৱনত খাই পোৱা নাই। Aru éralo ko mokké ngo doppo kumang, একদম বঢ়িয়া হৈছে। Nolu dolang dei, aleng mo. Salad tém mane ngok dolung ém bonai bija. মজা হৈছে। Kola picnic donam émpé mosu. কিন্তু বঢ়িয়া বনায়। Iman dile har manle de. Toi iman dile har manle de. নাই, নাই। মানিলি মই দেখিছোঁ। Kalu, kalu. Apa? Aduh, aduh. Ayo. Mane, moja rudak. Salad. Apa hoise? সকলো first class. First class. আলুটো দেই। নাতি পুতি bombi kupéna kama. A few minutes later. Pura kai bínye mane dola rak de apinam. Aru noru eneka, eneka dopora bonai tang. Apung tani doya. Baru ngonyo, dus ngonyo ajok. Baru ko na. বহুত বঢ়িয়া আছে। বহুত বঢ়িয়া। মজা। Kai bínye kémpé ngolukom doyir supai. Aipé dodora kai bínye. Thank you, appíngé. Appíngé buluk channel kabilang. Please kabilang, share bilang, subscribe bilang. Odokké sémpé donam ténam aru ainé ainé bulu léngkan tiyépé. Bulu rona puinam kumlik gídung. Jate bulu খুব কম সময়ত 100K views হওক, bulukké 100 subscriber হওক। Bulu sin Mising সমাজত প্ৰতিষ্ঠিত YouTuber হিচাপে প্ৰতিষ্ঠা লাভ কৰক। Ngo ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা জনাইছোঁ। ধন্যবাদ।